Sa lalaki mga chick boy, ay sa babae ang apod kan babae pag makilalaki ang apod kirengking baga makulog man sa talinga pag dangugon pero it is what it is baga kirengking ang apod sa muya man mga lalaki ang apod man chick boy pa chicknisyan. O ngunyan, ining mag-amiga na si Manay Abing asin si Manay Kuring, mga kiringking ini. Halata ba sa pangaran? Pasintabi so. Ini si Manay Abing mga pangga, igwa siyang agom, alagad, nakikikiringking pa siya sa ibang lalaki. O, yan ang bagay na nung kanindong gibohon mga girls, ha. Siring man, si Manay Kuring, ang sa iyang amiga, iyo man, may man, kumbaga may reserba. May reserba. Kaya baga mga pangga kapag ka ex-girlfriend mo or ex-boyfriend mo ang apod ex, aram mo kung tano ta ex ang apod? Example. Example sana yan. Bago pa yan ang kumbaga todo. Example pa man sana. Kaya ex ang apod. Por dahil pagka kirengking kan mag-amigang ini, medyo nakukonsensya sinda. Maabot talaga ang panahon. Ang mga gawi-gawi niya to na mga mandata, maabot ang panahon talaga pagbabasulan tayo yan. Ngunyan, nagdesisyon mga pangga si Manay Abing na magsimba, tanganin na pagbasulan ang sa iyang mga mandatang ginibo na pakikipag-apid sa bako niya man agong. Kadakulon na pati, dahil niya nadama bilang. Kumpira ng lalaki ang sa iyang naging bata, dawa na kasal siya sa iyang agom. O nagkunyan siya, nagsimba. Inibahan siya kan sa iyang amiga na si Manay Kuring mga pag nagkunyan so mag-amiga sinda makumpisal ikukumpisal ninda ki padi an sa indang mga kasalan pagiging kirengking ang inot da mga pangga na nagkumpisal si Manay Abing na inot da siya pinainot da siya ni Manay Kuring ngaya madi ika na mo namang madi mag-inot magkumpisal ta mabagong buhay na kita. Dahil na kita magiging kirengking sa tuyang buhay. Hindi iyo. Nagkumpisal ito si Manay Abing mga pangga. Ngunya, kang tapos na da magkumpisal si Manay Abing, pagluwas niya na duman sa simbahan, kinumusta siya ni Manay Kuring. Sabi da ni Manay Kuring, oh, Madi, kumusta so pagkumpisal mo? Ano sabi ni Padi? Sabi da ni Manay Abing, kunya baga Madi, por dahil makasalanon ako makilalaki pa ako, dawa na may agom na ako. Ha? Nagpupo ako Madi kaso agwa bindita. Tangan na mawala ang mga kuya. Ngani na Madi mawara ang kasalang kaining kunya na ining hamag na kunya na ini pigpara pokpok na pati. So sa iyang kunyan o so sa iyang panghiso. Pigpara pokpok. Oh. Sabi da ni Manay Abing kinunyanan ko baga Madi pupuan ko tamakasa lano na grabe nang kunyan pagka makilalaking maray. Ngunyan nahadit da si Manay Kuring. Nahadit si Manay Kuring. Sabi ni Manay Kuring, oh iyong Madi pigpupo mo so agwa bindita. Ano daw ako? Ilimugmog ko? Ano daw tayo nilimugmog? Nguso gaya na makasalanan. Ayoko, bata ka po ko. Kaya kamo, maglalaki, magbabae, nung ka, ha? Yan ang lesson dyan, nung ka kamong makipagkerengking, maghanap nin mga kabit, kirida, piday, kula sisi, gabos na. Nung kanindong gibon niya, tanganin na mawaraan mga kasalan kan sa indong mga pamato, pupuan nindo, ning agwa bindita. Ay paano man si Manay Kuring? Ililimugmog ito. Malimugmog ning agwa bindita si Manay Kuring. Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa na, dahil po sinasadya. Alright?